And what yuh have send for Damari. God bless unu all. And memba, unu a go see him walk again, because mi glad fi get dis now. Next week now, as Wednesday come so, wi a go mek him do di test. Yeah. So something good a go happen fi him. Yeah, yeah. Thank unu, big up unu sef. May God bless and keep all a unu. Yeah, man. Give him a round of applause. Yeah, Kino, God bless you. God bless all a unu. Thank unu, yeah. God bless unu. Yeah, mama. Yeah. Yeah, mama. Wi see seh yuh deh deh fi him, mama, man, yuh know. Just gwaan hold strong, same way. Yeah, man. Yuh know, gwaan hold strong, 'cause wi can see. And him a go walk. Yeah, man. So I see yuh faith. Mi give him till December. Yeah. Mama, believe dat, yuh know. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Trudy. Ting alright? A nuh wash mi a wash. A catch yuh same way. I don't care. Anytime. Yeah, man, remember di tablet, man. Yuh know, someone. Are your granddaughter? My daughter, yuh know. Oh, your daughter? I have a video yuh too. No, man, so mother and daughter. Do that, Kino. Oh, Lord. No, man. Oh, God. Oh, Kino, fi wash now, wash. Yeah. So, I can't, Kino, look at my ear. Oh, God. Mi like fi see when go out and dress up and dem time look nice. Mi want see di natural part. Alright. Yeah, catching up. Yeah, mi want mi granddaughter get di tablet. Yeah. Yeah, man, 'cause yuh nuh forget about di tablet. Yeah. Yeah? People dem seh dem like yuh spirit. Yeah? Just humble. Yeah, humble. Even mother seh it. Go through, she just, Yeah, even mother seh di same thing, she like her spirit, yuh know? Just keep up di fire di same, yeah? Alright, alright, big up. Alright. Come on. Amari. A who dis? Right deh face, sir. A who dis? A mi likkle cousin. A yuh likkle cousin. Alright then, mama. Alright, mama, move dis away. Move dis away. Tiny. Tiny. How everything? Good evening, everybody. Yeah, go and hold it. Yeah, man, always a hold it, yuh know. True, true. And we have Damari here, so well pala off a bed front. Well, we have a good, nice news to tell you about. God. Can't believe it, man. Yeah. I say, what lift? Lift! Ready! For the right one. Yeah. Can't believe mi, I tell yuh. Yuh seh life reach back there. Yeah. Life is there, it reach back. Life is there. Weh yuh seh, Damari? Yeah, man, I read it, man. When I kick up. Weh yuh seh, ah, stallion. Jah Jah, people nuh hear dat? Yeah, well, eh? People dem seh di man rise like sunrise, like in di morning. Yuh know, that's another good sign. Father God do that, yeah. Father God great, mi nah lie. Him great. Right now, mi feel good fi know seh, yo, dat happen. Yeah, man, almost every morning get. Every morning yuh get rise. Yuh hear dat, people? All di viewers. Next time we come, we go see a wife on di bedside. Yeah. So all di viewers, all di donors, Yuh hear dat great news dat Damari just said? Well, him grandmother, grandma, tell dem again, because mi rather yuh seh it, yuh know. Yuh know. Mek mi tell from di beginning, alright. See, week before last, when mi a came go doctor, di Wednesday. So one hell now, wi go doctor di Monday, di Tuesday, di Wednesday. Tidy in here, tidy him. Try fi get on him underpants. Yeah. And so she put up di foot, so di foot fling out. So she put it, mi haffi come and grab di next foot. When mi hold di next foot, next foot a lick off a mi. Mi haffi hold di two foot fi mek she get fi put it on. Yeah. Came go doctor, di Friday now. Tiny call mi. "Marja, come here, come here." Mi seh, "A wah now? Wah ting run inna mi mind?" 'Cause true him cousin tell mi seh dat did happen to him first. Yeah. Run inna mi mind. So it's when mi come round, him seh, "Look here." Yeah, mi seh, "Thank you, Jesus! Thank you, Lord. Who could it be?" Mi seh, "Damari, mi give her now and December yuh a go walk." Yeah. Yeah, because foot a move, stand up. Oh, God. Can't believe. Can't believe. Who could it be but Jesus? Father God himself, man. Yeah, man. We give praise to the Almighty, you know. Great miracle, man. You know? Yeah, man. Glory be to the Almighty, man. So true, so true. So true. Yeah. Yeah. And when mi sit down, so when mi sit down inna di couch now, foot dem more stand up firm. Get firm. When mi usually sit down inna di couch, dem a drop so. When mi sit down inna one deh, dem just stand up so. Firm, stand up firm. Firm up, you know? And get firm up. Yeah. Yuh nuh tell her, man. Now mi still can't move with mi, but dem still a bun mi and everything. Still a bun yuh. Right. Yeah. But yuh notice yuh see a different sign we never see. Yeah. Yuh know, yuh get di man rise. Yuh know, weh all man get dem rise deh. Shock mi, yeah. Yeah. That wake up in di morning and when mi look, mi a seh, mi a feel so, mi a feel seh, oh, yes, it's so tough. Yeah. Must a look. Stand up. Mi see stand up. Stand up and shine, mi seh, watch out. Yeah, yeah. It's a sign, it's, you know, Father God a work. Father God a work, man. Start pray, set time. Yeah. Set time mi haffi call mi granny and a show her. She a seh, "Jesus," she a seh, "Jesus, Father God work." She a seh she nah give mi no time till December. Yeah. Start walk back again. Of course, of course. From that, it come like every morning. Every morning start mi now. Yeah. See, man, one place to another. Yuh know, 'cause remember, yuh know, a three legs we have as man, yuh know. Yeah. Dat a di third leg. So yuh have di first and second, so fi go start walk, and third leg get up. Yuh know, so dat nothing more than be a Father God works. Yuh see mi? If yuh know seh di man third leg. So ladies, Damari is up and running. Yuh know, it's no joke, it's no stunt neither. Di man is up and running. So yuh know seh third leg a move, one and two next. Yuh know, one and two next. It's a blessing. And yuh have Nurse Jackie, which dem must advise yuh as well to seh yuh must drink a lot of water. Yeah. Yeah, because yuh know dem will see di bag. Di urine. Yeah, dem will see dat dem can seh there's infection there. Yuh know, so yuh need to drink a lot of water. Yuh know, so yuh can also check dat out as well too, 'cause she's a nurse. Yuh know, so she always a keep a close eye. Tell mi, 'cause true she watch it. Yeah. She a tell mi weh di people dem seh weh see it. Yeah. Seh like something wrong with it. Yeah. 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 But dem seh dat man not drinking a lot of water, but otherwise it look like infection is. Yeah. Too much water dem want mi drink. Dem want mi drink a three bottle of water. But that's what yuh need. But mi can't drink so much water. Yuh can. Yuh haffi try. Yuh haffi try. Alright. Remember, yuh know, sometimes mi drink a two, but mi a seh di three. Yeah, because mi came a more than dat, dem seh mi drink three bottle a day. Suppose it fi go pon a water. Remember, yuh know, a yuh seh yuh want walk again, and Father God a give yuh dat opportunity. Yuh see mi a seh? And health come a long way with it. 'Cause yuh know seh yuh need di health fi walk. So without di health, yuh nah can walk. So if yuh have infection inside, yuh need to get rid of dat because it's part of di health weh it a, is a obstacle inna di way. But one day mi go a clinic, mi go a surgery clinic, mi did a tell dem, but dem a, di same ting dem a tell mi still, yuh know, di water. Yeah. Yuh see mi? So that's why di urine kinda look so. Mi start drink more water. Yeah. Often. Yeah, but mi not even drink juice. Water and dem pon top a it. Yuh haffi do di test fi mek dem find out weh really mek it cause dat color. Because him supposed to go back to di doctor on di 15th of next month. 15 of next month. Yeah, but without not getting di test done, it don't mek any sense because each time yuh go, dem asking about di test. Yeah. Because without di test, dem can't know what is going on inside, dem don't know how to proceed. So. But a which one a di test? Di test of weh know how him inside a function. Or what is going on inside. Oh. Di same test weh wi a tell yuh about. Oh, wi talk about it. Wi tek off di bag. No, man. It's a different one. When dem do di test, a di same thing. Dem wi know if di bag ready fi come off and whatever, yeah, but dem just want it get done. So that's, so that is the main thing now. Yeah, yeah, yeah. That's why mi seh, like, whenever yuh get something, yuh know, put it down towards it because yeah, because everybody want see yuh well. So wi haffi mek sure seh wi do dat. Di first step, wi need dat because it mek no sense to do it and dem still a go ask yuh about di test. Wi haffi get dat done. And dat was what, 50,000, right? Yeah. 50,000. So I seh whenever yuh get, yuh can put a likkle 10 aside or whatsoever yuh can put aside. So yeah, mi put something aside, so yeah. So that's di main thing wi want get. Because remember, yuh know, when yuh start walking, another miracle dat, yuh know, yuh know. And who is to praise? Di Almighty. So, and him already a give yuh signs. So all dem signs weh yuh a get, bwoy, yuh nuh need no more signs like dat. Yuh know? It a signs weh most man want right now. 'Cause nuff man can't rise. And yuh a rise like di sun right now, so. And then yuh know I go down too. Yuh know? So right now, yuh more than one step away. Yuh know, so yuh literally deh right now, man, yuh know. Yuh know, yuh literally deh. I will give thanks. So, see di water, from everybody a tell. No, but from everybody a tell yuh seh, yo, water, water. Yuh know, dat mean seh yuh really need it. So yuh haffi just bend yuh mind and tell yuh seh, yo, a water mi haffi go drink, 'cause mi want walk, and mi want healthy, so mi want flush out dis thing out a my system. And yuh know seh water is life. Yuh know? Nah, seh suppose dem do di test now and him go back a di doctor and tek off di pee pee bag. 'Cause with God, all things are possible, yuh know. Yuh just see dat, just eradicate it, nuh use di pee pee bag no more. 'Cause, yeah, from God a work inna anything. So like dat is, yuh know. Yeah. So I just so. I remember, yuh know, once yuh have di rise, yuh know, dat is possible. So yuh nuh haffi need di bag anymore. Because remember, yuh know, every morning wi as man wi rise like dat. Yuh know, wi haffi go a toilet after wi rise, yuh see mi? Yeah, yeah. So dat means, so it mek a lot a sense. So wi haffi do di right thing and do dat test deh. Yeah, so wi want get dat test deh out di way. Yuh know, and so today as well, I'm gonna bring some things for yuh. And di same nurse, Jackie, yeah, there's a bag here with some groceries and things. So bring it, hand it over to di grandma. If yuh know. So dat is some grocery from Nurse Jackie. Well, thank you, Nurse Jackie. God bless you. Big up yuhself. And thank you for di encouragement and weh yuh seh with it. Thank you. Yeah. Wi a go mek him get look after. Yeah, man, definitely. Yeah. So yuh want tell Nurse Jackie thanks? Nurse Jackie, give thanks, yuh know. Appreciate weh yuh do fi mi. Mek yuh food basket never empty. Yeah. Big up all di donors, yuh know. Yeah. Going out fi mi. Yeah, coming in. Alright then, so a three di hard way, yuh know, so di three on di hard way deh, so yuh know seh Nurse Jackie want hear yuh same way, Tiny. Oh, okay. Nurse Jackie, thanks for all that you have been doing, for, not only for Damari, for all those who is watching this televised and all that. We thank you very much for supporting the people dem in this cause. Yeah. 'Cause it's a worthy cause, and we thank you very much. Yeah. May your food basket never empty, and God bless you. Yeah, we give thanks. I will bring some, Big up di, what's your name again? Ermine. Ermine. Yeah, man. Mi never member. Yeah. God bless Ermine, 'cause she do it fi mi and push it through. So big her up every time. Yeah, man. Ermine, man. Yeah. And we have some more bedspread. Yeah. And some more pull-ups, some Pampers as well. Thank you very much. We mek sure seh it nuh run out. Yeah. So also, Damari, we also have some donation for you as well too. weh all yuh fans and yuh donors dem reach out fi yuh, because everyone is gonna jump fi joy when dem see dat video yah now, yuh know, and hear wah happen, yuh know. Yuh know, so everybody's, yeah, so everybody waiting for dat miracle, yuh know. So yuh haffi go do wi proud and drink a lot a water. Cause if yuh drink four bottle, yuh know, no man, just drink and just flush. Go force it. Yeah, well, do it, man. Yuh know? Remember, yuh know, even if yuh waan get thick and yuh work out inna gym, yuh know yuh haffi go vomit. Yeah, yeah, yeah. Yuh haffi put in dem work deh. Put in, yuh know, extra work. Extra work, yuh know. Dem seh no pain, no gain. So when yuh a lift and waan build muscle, yuh know, yuh haffi vomit. Yuh see mi? So yuh haffi force it fi do it, yuh know. So we have some donation. And we have Miss Inez from the US, $3,000 from Miss Inez. Miss Inez, give thanks, yuh know. More love, yuh know. Thanks for this donation. Yeah. Alright then, and we also have, that's Hillary from East London, UK, Hillary. $9,000 from Hillary. Tell mi, Grandma, hold di money, cause yuh know yuh nuh want no money close to dat hose deh. Hillary. Mama, hold di money deh, cause yuh nuh want no money close to dat hose deh. So that's Hillary from East London. Hillary from East London. Thank you, yuh know. Thank you for this token. More love. Mek yuh food box never empty. Yeah. And we also have Anonymous, yeah, from the UK. $20,000 from Anonymous. And dem know demself, so dem seh it's towards medication or anything. Yeah, so that's Anonymous. Anonymous, give thanks for this donation. Mek yuh food box never empty, and I appreciate it and more love. Alright then. And you also have Unknown from Canada. Yeah. $4,000 from Unknown from Canada. Unknown, give thanks, appreciate it, more love. Mek yuh food basket never empty. Do that. And you have Mike Duffy from the UK, $9,000 from Mike Duffy. Mike Duffy. Mike? Yeah, from the, Duffy. Yeah. Mike Duffy, give thanks for this donation. More love. And mek yuh food basket never empty. Alright, and then we have also have Miss Hope from the UK. Miss Hope, Yeah. $10,000 from Miss Hope. Miss Hope, more love, yuh know. Give thanks. Mek yuh food basket never empty. And give thanks again for this donation and more love. Alright then, so that's all the donation we got so far from all the donors dem. So you can just thank all the donors dem that reach out to you so far and show your appreciation. Give thanks again and more love to all a mi donors dem. Mek yuh food basket never empty and appreciating what you're doing for me. Yeah. Yeah. Yeah, man, Tiny. Well, to all the donors and supporters of this worthy cause, we just want to thank you, island wide, for supporting Damari in the way you do, and not only Damari but others. May your food basket never empty, as He can provide for you and your family in Jesus' name. Amen. Mama? Well, to all the donors, we give thanks for what you have sent for Damari. God bless unu all. And remember, unu a go see him walk again, because mi glad fi get this now. Next week now, as Wednesday come so, we a go mek him do the test. Yeah. So something good a go happen fi him. Yeah, yeah. Thank unu, big up unu self. May God bless and keep all a unu. Yeah, man. Give him a round of applause. Yeah, Kino, God bless you. God bless all a unu. Thank unu, yeah. God bless unu. Yeah, Mama. Yeah. Yeah, Mama. We see seh yuh deh deh fi him, Mama, man, yuh know? Just gwaan hold strong, yeah, same way. Yeah, man. Yuh know, gwaan hold strong, cause we can see. And him a go walk. Yeah, man. Cause see yuh faith. Mi give him till December. Yeah. Mama believe dat, yuh know, Damari. From, yeah, she a tell yuh dat, man. Yeah. She believe. And mi know yuh a man of faith, yuh know, so. Yeah, have faith, but mi done tell yuh seh from mi see mi life, mi foot dem a move, yuh know. Mi done have faith, yuh know. If dem never a move and dem just dead, dead, so. Yeah. Dat's same way dem a walk back, but for once mi see dem a move. Yeah. Continue a move and move. So mi a go have faith, so mi a go walk back, so mi nah go stay down. Yeah, yeah. And big up to di Dream Team, yuh know. Yeah, man. Big up yuh. Yeah, if it never yuh, dis woulda happen. Fi mi, yeah, Dina. Yeah, yeah. Big up yuhself one more time, man. Yeah, we give di Dream Team. One team. Oh. Yeah, yuh done know. We give di glory to di Almighty, yuh know. Yeah. Glory be to di Almighty. Cause dem choose a part fi we, dat's why we is a team, yuh know. Yeah. So every one a we get choose pon dat part, yeah. Yuh see mi, we chose to do this. So each one of us, yeah, we haffi big up uself, same way, because we've been doing a great job. And we're gonna continue to do so. Yuh understand? Because each one haffi help one right now. Yuh know, we can't all depend pon, so we don't depend on government. We can try help each other, so, yuh know, meanwhile dem a do what they can do. Yuh know, so support can come from us, yuh know, from all di viewers and di donors. We're so grateful. Yuh know, and we deh here fi yuh. We all family, yuh know, cause we one human being. Yuh know, most a these donors never been to Trench Town, nor even Jamaica. Yuh know, but by just see yuh condition and yuh need, yuh know, dat's what yuh need to be done. And we give thanks to dat, yuh know, di Almighty. Yeah, man, so. Big up yuhself again, yeah. Yeah, man, just gwaan hold strong, same way, man. So next time I come up, mi a hear more good news. Yeah. Yuh know, man, third leg a kick up. Yuh know, one and two left now. Yeah. God is there. Yeah, man. God is in the midst. Everything is possible. Big up, big up. Alright then. Big up yuhself, yeah. Yeah, man. Blessing, man, blessing. Alright then. Amari, next time, yeah? Alright. Alright then. Alright. Yeah, man. Next time come back, mi a carry another shotgun with mi, mek mi can see, mi can raise up. Yeah, yeah, man. Yeah, yeah, man. Yeah, no, stop. Long time mi come here link, yuh know. Yeah, man, and mi a tell Bronco what this, come link here, yuh know. She nah come, Bronco nah come over here, man. Dat mi a seh, man, man. Mi go a call him and him nah come. Nah come. Yeah, no, man, just go and kick up, man, yuh see. Dem nuh look no way, dem a come, bredda, man. Dem a come, man. Yeah, man, bredda, man, just go on. Yes, sir, God, we see work, man. Yeah, man. Just matter of time, yuh know, be time, yeah. Yeah. So, di next game, we back up and running, alright. Yeah, well, then, 19. Yeah, and him go 30 every other way. Body cat, body cat, anything a come up, yuh know. Yeah. Give him, Miss Dolly grandson, yeah, dat more, yuh see. Yeah, Miss Dolly grandson. John, but God, nobody can stand one love, yuh know. Yeah, man. So nobody can, Dada, link, look, man, yuh see. Yeah. Yeah, man, Tiny. Mama Joy from Dandan days, yuh know. Yeah, man. Tiny, just continue to do good work, see mi, yuh know. Yeah, man, yeah, man. Yeah, Tiny, just continue to do good work. Yeah, man. God have a blessing in store fi unu. Yeah? Yeah, mama? Mi here for a purpose. Always faithful. Yeah? Amari. Yeah, King. Alright, yeah. Yeah, man. Alright, one love. Alright. Team, Dream Team, movement, Dream Team, Desperado. Yeah, man, bless up, man, yuh see. Wow, well, it's here, big up Kino, yuh know di ting go, yuh see. Every time. Love di work weh him a do, yuh feel mi? Yeah. Yuh know seh all over di world. Yuh know a Desperado di same way, we still deh. Straight. Big up all a di donors dem. Big up. Straight. Straight. Christmas. Watch ya now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.